Ministru Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura Longuinhos dos Santos promete sei rezolve ekipamentus aprendizajen sira iha UNTL. Ministru Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura Longuinhos dos Santos hato'o ida-ne'e hafoin partisipa lansamentu kursu preparatóriu da língua portugeza iha Salaun Delta Nova, Comoro, Dili, tersa-feira semana ne'e. Atu informa ba ita-boot sira katak UNTL goza semi autónomu, goza autónomu administrativamente, finansialmente. Entaun, ke prosesu ne'e tomak UNTL para atu bele rezolve solusaun ne'e. Ne'e tanba ne'e ke kona-ba administrativa. Entaun, horiseik ha'u akompaña telefone direta mós ba kolega sira iha ne'ebá, ke sira iha solusaun ba ida-ne'e. Ne'e la'ós buat boot, ki'ikoan ida. Maibé agradese tanba sira buka nia solusaun to'o finál. Ne'ebé sira fó oportunidade liuliu ba ekipamentu, fasilidade. Liuliu ekipamentu ba aprendizajen, hanesan projetór sira, spidol, kuadru ne'ebé maka prepara para atu estudante sira hahú sira-nia aprendizajen. Ne'e importante. Maibé, horiseik sira hetan solusaun. Ministru ne'e mós afirma iha fulan kotuk inaugura ona edifísiu tolu ba Universidade Nasionál Timor Lorosa'e ka UNTL. Reportajen Salviana Kai, Televizaun Timor Post.